bitches in the back. Horse stock is attached. Head is matted black. Got the boosters black to match. Riding on a horse. Hola chicos, hoy estamos aquí en un nuevo video y bueno, hoy estamos acá en Slenderman y estoy con mi hermano que... ahí se escucha. Bueno, estamos acá en este jueguito. Vamos a bajarlo un poco el volumen porque si no... ya veo que... ojalá que no se escuche muy fuerte el... a ver. Tiene que ser un intermedio porque si no se escucha muy fuerte y no me escuchan a mí, o si no se escucha muy alta mi voz y no me escuchan. Igual me lo voy a poner más acá como para que... ok. Hasta ahora no sabemos qué está pasando, así que bueno, ok, mira. Hay árboles. Ok. Hay árboles. Ahora si se estarán dando cuenta, nosotros pusimos la cámara. Bueno, ustedes lo van a estar viendo abajo, parte derecha o izquierda, no sé en qué parte lo voy a poner. Pero bueno, ojalá que les guste eso, ese tipo de cosas. Porque, bueno, eso, no puede correr. Ah, ahí está. Bueno, entonces, como muchos, seguro que muchos deben conocer este juego, que tenés que ir agarrando notitas y te va a aparecer alguien bastante alto. Y no quiero que me aparezcan, porque si no me cago todo. Bueno, what the fuck. No, me voy. Ay, no, mentira. Ok. No quiero que se escuche ese ruidito. A ver, ¿para qué lado vamos? Ah, no, solo hay un camino. Bueno, vamos, corre. No quiero que me aparezca nadie. Creo que esos tambores es cuando viene Slenderman y... creo que es cuando viene Slenderman. Ok, hay un... no sé cómo se llama, un camión. Bueno, hay un camión. Y eso no sé qué es. Oh, what the fuck. No. Apaga la luz. No veo nada. No, digo que... sí. Ok. Me persigue. No. Y encima se cansa. A ver, vamos a descansar. A la mierda, no voy a descansar. Ok. Bueno chicos, gracias porque hemos llegado a los 30 likes. Estaba viendo de que era una prueba a ver si llegábamos a los 30 likes, porque quería que lleguemos a los 30 likes. Y eso, porque quería ver si les gustan mis videos, y si les gustan mis videos íbamos a llegar a los 30. Igual les costó bastante, igual, es como que yo pensé que iba a hacerlo más rápido a los 30 likes, pero no. Entonces como que estaba esperando a que pongan el like ese que quería. Ok, bueno, acá creo que hay que entrar. Qué feo. Hola. Ok, una silla. Buenarda. Hay una silla. Y me voy a sentar porque... me voy a sentar a esperar a Slenderman. Ah, mentira. No. Ok. No quiero que me aparezca acá porque me cago todo en serio. Si me llega a aparecer acá, me cago todo en serio. No, 8. No, son re feos encima los caminos estos. A ver. No hay nada acá. Encima se cansa enseguida. Ok. Luciano está inquieto, está caminando para todos lados. Bueno, siempre quisimos, nosotros siempre estamos intentando grabar videos así, pero nunca nos salen porque decimos, siempre nos sale algo mal. Hoy es como que nos va a salir bien, pero no estoy seguro si no vamos a subir este video porque siempre nos pasa algo malo. Suponete, me llaman y se corta la grabación, o no sé, tengo poca batería en la compu, pero ahora la cargué y ahora tengo mucha memoria, pero bueno, no lo quiero hacer muy largo porque ya veo que se me corte como... Bueno, te recomiendo mis juegos porque es como que
quiero jugar jueguitos, pero no sé cuáles, así que necesito que me recomienden juegos. Uy, puse las mayúsculas. Y bueno, y eso. Oh, y ojalá que... Oh, what the fuck. No, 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 no. ¡Ah! ¡Ah! ¡Corre, corre, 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 corre! Oh, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck. No, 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 no. ¡Ah! ¡La puta madre! Ok. Sí, sí, sí. Ah, bueno. Una nota. Una nota. Uy, no. ¿Dónde está? Están sonando los tambores, pero... Habla, pelotudo. La puta madre, me asusté, boludo. Bueno, reja. Ah, no, acá. Este es el inicio, ¿no? Bueno, me voy por acá. Para. Mira, un árbol. ¿Y si no quiero? Sí, eso hago. Allá hay una. Solo que... Bueno, ¿de qué hablamos? En Instagram podría poner mi número. Sí, podemos. Un vivo. ¿Por qué no? Ah, sí. Que él quería hacer un directo en YouTube, pero no se puede porque el internet anda para el culo. Resumido. Che, no encontré ninguna nota más. ¡Ey, hermano! ¡Hermano! Dios, este juego no asusta. Bueno, gente, nos estamos despidiendo. No se va a escuchar ahí. Bueno, gente, nos estamos despidiendo en este videito. Suscríbanse, denle like, comenten. Ahora que sí se puede comentar porque la otra vez no se podía. Y bueno, eso. Y síganos en nuestras cuentas que están... Vean nuestros, ahí. sí, y vean nuestros otros videos porque están buenísimos. Bueno, y bueno, acá estamos en la playa. Mira, hermoso, ¿verdad? O sea, no toques esa cabeza. Uy, perdón. ¡Hijo! ¡Ah! ¡Me voy! ¡Me cansé! No. Bueno. Bueno, acá me despido en la playa. Me despido en la playa. Skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine.